Praise the Lord. Just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus. Every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus. Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Jesus. Let's praise Him in the Lord is God of possibilities. Hey, Tsingrangba-nü kungtsing. Tsingrangba-nü kungtsing lile. The Lord is going to give victory over your life. Just call unto the name of God. The Bible says, "Call to me and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know." The Bible says, "Call to me, call to me, Jesus." The Bible says, "Call to me." You can't see him on your name. Hallelujah. Hallelujah. As we sing this song for the last time, just believe that the Lord is going to visit your family. The Lord is going to visit your family tonight. Right now. Right now. Hallelujah. Speak Jesus over your family. Who say that you were beautiful, that you didn't belong in your own skin? Who say that you were alone, and that you're never gonna find love again? So many little words, so many little lies that have followed you all of your life. Looking for the truth, look into your eyes, and you'll see it's been there the whole time. Ooh, even when you run, even when you hide, there'll be a moment that you will be perfectly loved when you barely believe it. When your eyes will see every single moment that you always been perfectly loved. Ooh, perfectly loved. soul. My soul finds rest in God alone. Salvation comes from Him. My hope is found in God alone, and we will trust in Him. In God we trust. In God we trust. In God not saying I'm a righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune and I don't need fame. Send down the thunder, Lord, send down the rain. But when you're planning just how it will be, plan a good day for me. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. Should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. You've been the king since the dawn of time. All that I'm asking is a little less crime. It might be hard for the devil to do, but it will be easy for you. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. Shine on. Shomwa ihsa hiba musical evening la, nangla tangnüba, adisi ihsa sanyaba Reverend Jin nangla full faculty, adisi la ihsa turüti, ba nangla tangnüba turüti, choir ti, ade octave mülungti, adisi la mülung babati, shang müyangti, khütoi shomwa hiba shibung la nührü ronü liro, nührü adrong khyang künyangse jüchore, nührü khyang jünyang la jüre. Ilinga tsü, tingati likya, kachang zi khüta lile la kisala, nungdire, i, yu akhi kya chonung ila, isa batsang mo yu ila, nungdire. Khüta nungdire, uliba, tsaya ma no, mo we de, akanyang ju khüta nung ila, irinü dangkhidangnang yo chocheh information la siyoko, kang dikehlang hiba hi dangkhidangnang chungcho ba lile. Ko dangkhidangnang chungcho chola, shomwa thapchi irinü langnü irinü dangkhidangnang chungcho la. Langnü tangnü ba, tolam kheti Bible kheti, makang dangkhidangnang ri, akanyang yi chuti, khitsarüti, adrong te, ka dangkhidangnang ri, Tsingrangba nührü adrong hütsüri, ko chiso. Ala tsü disi la, octave disi khütang khenre, tanye disi khütang pari octave te. Ani khi tsü khütang tsü sako women of faith tsü. Tanye tsüba khi tsü hiba ni tsü ka hiba ba tanye tsü yo college la khi soro ba. Atsüba i khütang mo hiba ba tsü i ya la hiba khi soro ba. Imi jela ni she ko ni ya. Ani na women of faith tsü tsü ji na tsü ba na shi. I kuchi no nang shia shia ba de, ju ji ba kaya no ye, tsü kuchi no ye. Tsü na ke tsü ka ke, ya ni ke tsü tsü ba, yung ba ke na ra shi ba na. Na ka ka mi sa na tsü kya kya ba. Tsü na ka ka tsü ba, i yo ku sa na na ne tsü ke shi. No za bi la ko ya bi, a ba o bi, na ra. Ka da alam ji tsü le, ke za, ko be bom ji na shi shi ba, ra ke ko, ke za ni ka tsü ko ba za ra shi. Ara ka tsü ba ka, za alam ji bi de la tsü la. Nührü ka bang yürü nü tsü kunu yo la chaka ya tapshi ala la. Nührü ni ki tsü la le, nührü yo. Yuwa tsü ni le chuma. Nührü ka bang bang di le, ka ka di le, la ki tsü la nührü la. Ye kya bang ka ko shema, shema ya ko kunu la shema la. Lo la na tsü lo la tsü le. Iri yo la tsü lo, lo la ke shema le. Nührü ka bang ka le tsü la la tsü le, nührü ka sa tsü le, yuwa tsü so. Ani sikoto zaba music director, ko ani choir yo advisor, apüm te yore, jo iri kichi jo, ko kichi jo ni ka. Ani sala sa ya, tu re keto ya, iba shoma iri ko ni ka, ko no kichi ko no ko, na ri se ka, ka ni iba, na dingi za, aba na dingi tu ma, iri ko no tu khata kero, tu khata siya, ko hazu musu ma, ma ka na ko ma, aza cha ma ni, iri na dingi ma. Na ye shoma iri na dingi za, iri ko no za la, worship nights, ko ka la, iri sa kere, ma ka musical contest kere, musical evening kere, sa ka mo ko iri kero re. Ta ye chaka iri tu ba kero no. Adung bi, channel si ni ko ma la dia sa sa cha ki kya yo no. Tu re dia yo, isa ya la la ba mo shi ko re. Ha tu re ama ba ri ba ki sa tu re ka do mo ne ba na. Tu, tu ki na ki sa tu ki na cha ba mo re. Ta ye sa ta la la ba la shi ko re ma. Tu ra tu la na yin ke ti lo sa re si re cho ko. Ka la sa na lo sa sa ko re. Ka la lu bi la si ya sa ko re. Ha tu ni na ki cho ma sa. Tu re sa ko na. Iri isa ni ki sa ba ko ya sa ko ni sa ki sa ba iri. La si ya sa ya so ma mo so ko. Ha tu na ki cho cho ba re. Ka ye ke ko ni ko isa, ya, si ni na ka da mo si ko. Ka ni ka ni ka da ni ko mo ka shi ba ni sa. A ko ko sa. Ka da me ni ko na. Isa ro ra ko ma la sa. Ku ni le ya ma mo ke le. Ka ye tu re ti le na ro shu na na ka sa mo sa su na ba sa. Iri ta ki na ni. Lo sa ko ni sa. Ka do ina ko kya ro, na ka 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 nya re ka mo ko ira tu ji ki ra sa tu le ma li ma li na na su ni si ko ni wa ira ko ni re. Ba ka ni bi na pari chu ni si ko ni re. Ka su ka ma ba ke. Na ni cha ka ni tu ra si sho ba. Ni le sa na ka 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 nya re. Ko to sa ba. A de si la. Si ba ko na ba i ba la information ki na ji re. Hiba kangba yanglilang na münüzi le shoma ika sa münüzi le na yesala. Seli le ko office peri yanglilang na aki ke chani na yeli mo ma sa kadu ma de sure. Ko adesa next Sunday, ichi na devotional la sa sa na ina chuko. Tani next Sunday, coming Sunday youth service, ade yuchi la yara ki na ki mo ma ni le. Ade ba ko ki youth business sa sa mo le, ma kan ki uche sa sa mo le, ade government job, youth sa mo le. Hütsü next Sunday la, hütsü youth service hütsü le khyang ba, ile hütsü tu re di sa, le tu re di sa, hütsü tu so yere. Hütsü ba di sa, hütsü ba next Sunday keba first Sunday liro, hütsü di sa kunu, ashikung la, hütsü cultural evening sa mo. Hütsü la, hütsü sa, lamki la, tu so yere. Hütsü ba hiba ashikung, shisho si de, kunu na. Since ki kya ro mo cha de le, hütsü a ma hütsü, yongcha ba zi na, ba hütsü sa ni na, chuma chire. Ihsa lede, ihsa lede yo, standard guidance, nda khali lede, ta ngisho ma lede, nda ya, chuma zi shela. Tsü ina, tsü rama yo ya suma chuma la, la si ma ya shela, ko ina kya atsi ma kino, aki ya la lede sa de, changa ba ihsa, ani sa changa la ki shi khüdu thsaba, dangkhidangnang ihrü kunung nü nührü khyang dangkhidangnang jünung, turünü ihrü kunung nengdang dangkhidangnang kha, hütsüla changkanung. Ko shomülang, azingta shu throchehnü liba tsü, ihsa ade Bible kira ihsa kuri, khütang tsü kiko, nengsekhi thanyangba thanye, arüh thanye ko tapu khütang tsü kiko, ko hiba Psalms 57, 1 to 11 la, ihsa tingkeh chide hiba tsü David nü, hütsüri Tsingrangba khyang nengsekhi thsachoba, tangchoba khüdu ihsa ngure. Thanyangba thanye, thanye tsü thali ta kire. O Tsingrang, nü chah khütang lungangre, ihnü khi tsü nü singro ngure. Hi David yangthsaba nü thsachoba lile. Khode ihsanü David hiba Psalms 57. Nengsekhi thanyangba thanye yo ihsanü hiba yo, hütsüri background tsü ihsanü tingkeh chiro. Hiba hi tsü David nü, khode abi Saul tenü abi nü rangkhu tsinung mükapcho. Tunü kha Saul nü abi khyang müpsehnung ichide. Abi wünü, cave khüdu la wünü rangcheh yore. Hütsülanü abi tsikehchoba, Tsingrangba nü khümchochoba, hütsü nengsenü thsachoba ihsanü ngure. Ko David ko Saul anyüh tsü khütubinü adela khütang risk situation khüdu la shirang licho. Adela Saul nü David khyang tsü adela müpsehnungba adela chungchungba licho. Hütsünü adela David ko Saul anyüh tsü mükinung ta rangshira chide, ba khatsi shira chide, David nü hi thsachoba lile. Ko David nü hiba thsachoba, abinü tsuri, Tsingrangba nü abi khüta abi asüla nü khümchocho. Nü kha abi Saul bete nü abi rangkhu tside, khüta Tsingrangba nü abi khyang tsungti khümchocho. Hütsü nengdang abinü hiba khi tsü thsachoba lile. Hütsünü hi tsü, hiba yo title tsü, abi Saul tenü rangsiba, ade, lungko la, cave khüdu la, tsikehcho, hütsü yo ade tsü thsachoba lile. Ko hiba Psalms 57, ihsa hiba yo nengsekhi thanyangba thanye yo hiba yukhi tsü, David nü tuba abi khüta tu situation la, khüta chonü hi thsacho kang, hütsüba yo context ihsanü tingkeh chide, akhudiba Samuel 18 la nü dikehba, hütsüla yukhi tingkeh kang ihsa ngunung. Hütsüla tsü yukhi apüm nü ta, kikya nü yonung ya sare ko. Hütsüba ihsa khode akhudiba Samuel, 19, 19, ichi la tingkeh ro, hütsüla ihsa ngunung. Khode David nü Goliath müpsehba rocho, hütsüta de 19, akhudiba Samuel 19, 7 la yoba tsü. David nü Goliath müpsehba rode tsü, adela khingkurütinü, arüh yangdinü tsü, yangthsaba Saul khyüchonungba, khi thsanü yangba tsü rocho yore. Tambourine tinü, adu khi thsanü khingkurütinü. Khode khi thsa rocho tsü de, khingkurütinü khi thsaba tsü, Saul nü hajar khüdu, adaba tsü Saul nü hajar khüdu müpsehko, tangi David nü la hajar khüdu müpsehko. Hütsüta nengse jüp dikehcho. Adela Saul nü khode, khingkurütinü khi thsa nengse jüba tsü, abi khyang la hajar khüdu jüp. David khyang la hajar khüdu jüp. Khode nengse jüba tsü, abi tsü adela azauba tocho, hitade tsü Saul tsü papicho. Hütsüta de Saul tsü zichorocho, rinungchorocho. Hütsüta adela Saul, hütsü mükünyang lanü, hütsüba lanü adela David khyang tsü abinü müpsehnungba adela chungchicho. Khode ihsanü, akhudiba Samuel 19, 1 to 2 la tingla hütsüla ngunung. Hütsüla adela King Saul, yangthsaba Saul nü David tsü müpsehnung achungchi chicheh ihsa ngure. Tangi, hütsüri tsi shia chide. David tsü ihsa khode, akhudiba Samuel mütiba müya khüdu la tingcho baro. Abi yo arora Saul yangthsaba la shi abi khi la yo chicheh ngure. Abinü müpsehnung just nguche. Tangi David nü abi yo enemy. Adela Saul tsü abi yo arora baro. Tangi sü David nü mümüpsehcho Saul khyang tsü. Abinü, David nü nguchicho khüta khüta. Akhudiba Samuel 19, 12, 13 tingde. Abi khyang tsü Tsingrangba nü müyucho chochicho ngure. Hütsünü David tsü khüta sho thsacho. Tsingrangba nü yanung khüdu abi yo promises. Abi yo anyingchoba tsü abi shati kinung tsü. Hütsünü abinü yangthsaba Saul tsü müsabicho. Tangi yangthsaba Saul nü yanung mükuiba David khyang tsü müpsehnung ishicho. Tunüo abinü lümko David hinü adela ipümchi, yangthsaba pümchi tsü abinü khyüchinung. Hütsüeko adela tsü müchinung nü adela David tsü müpsehnung müchoba lile. Tangi David nü hütsü mümüpseh, tangi Tsingrangba nü khüta abi khyang khümchocho. Ihsa abi yo cave, abi tsikehba cave tsü ihsa akhudiba Samuel mütiba nü khüdu la ko hütsüla Adullam cave ko nü, English la Adullam cave ko yore. Ihsa nü Adullam cave ko yore. Lungku khüdu, hütsüla abi tsikehcho yore. Hütsüla tsikehnü, abi hiba nengsekhi tsü thsachoba lile. Hütsü sanü nü tsire. Thali sanü, Psalms 57, nengsekhi thanyangba thanye la tsü thali yo. Verse 1 la details nü tsinung thali asa sanü nü yo. David nü, abinü tsüla verse 1 la, abi cave khüdu la, abi tsikehcho e, abi yo refuge e ko yoba tsü, hütsü akhudiba Samuel la, yujeba lungku cave la, lungku la, tsikehchoba yo hütsü thsachoba mah. Tangi nengsekhi la yo hütsüla abinü, hütsüba tsikehba tsü Tsingrangba chichoba lile. Abi anü tsikehchoba, Tsingrangba chah tsikehchoba, hütsüba yo anüsa thsacho ihsa ngure. Arüh sü khode verse 2 khinga diko, hila Tsingrangba nü ihsa khyang khümchoba tsü, alang anyüh la nü khümchocho ihsa ngure. Verse 2 khinga, 2 khinga diko. chichere, arorüh kih la nü ihsa khyang chichere, mahkhang asüla nü ihsa khyang chichere. Choba ihsa la ngure. Kone verse 2 hila tina. Tsingrangba-nü nü ko ih khyang tsü, münyi lanü sü ihsa khyang tsü lichichanung, deliver thsachanung, ihsa enemy, arorüh kih lanü sü ihsa khyang tsü chichanung, ko asünung lichoba de ihsa khyang tsü khümchochere ko yocho ihsa ngure. Ade sü verse anyüba, ade Tsingrangba-nü khümchoba anyüba tingkang, ko abinü ihsa khyang hütsüri nü chiba kangde, ihsa khyang müwajüre. Blessing, hütsüta ihsa khyang amüijüre, hütsüta ihsa khyang akhangjüre, ko yochoba ihsa ngure. Ihsa khyang münyi lanü, mahkhang asüla lanü, arorüh kih lanü khümchoba ba, tangi ihsa khyang hütsüri, amüwanung ko amüi ko ihsa khyang akhangjüchoba ihsa ngure. Ko verse 7 la, 11 la, tingkang shikang, David-nü, achangya tsü, abinü, Tsingrangba khyang nengse, khümchoba ihsa ngure. So verse 2 la, yangi kali. O Abüdongba, ihnü müyurüti yola nü sünung, ihnü yangliti yola nü sünung, ko yonü. Abüdongba, Israel la tuma, tangi yuchoba la, nation ba la, ihnü ko la, Tsingrangba nengse nung ko, David-nü yonü. Ade ba Israel ki hütsüba, arüh liba, müdüm la tuma, tangi sü yucho, arüh la ko la, Tsingrangba-nü khümchocho, Tsingrangba-nü khümchocho, khümchocho nengdang, Tsingrangba nengse, hechi la, abi nengse, khi thsanungba nengdang, yochoba ihsa ngure. Chenge, ihnü chakang ihsa bekhyah ihsa, müyochiba bekhyah hila nü ya. O, akohla sü tusü la nü yocho ihsa ngure. Tangi chakang sü kang hi. Tuinü nyitsarü sha tu dikehro ihsa ngure ya. Tuinü limih la tu wada roro, mahkhang natural calamities tu dikehro, tuinü tu dikehba, ihsa ngure ba shangkang la ihsa ngure. Ko hiba bekhyah ihsa kang dikehro bekhyah. Ihnü chakang la kang dikehba la, kunuti la kang ya mo ko ya mo ko le. Ihnü James 4:14, Jacob maya kre mene ihsa, chakang ihnü sports sü kunuti ya sü yo ko, ihnü sü ila shibu kre sü hütsü yola nü sü yo ko, ade sü question de, kunuti ihnü counseling de ba tsü la jüre, khürü khürü la kunuti de counseling de ba, hütsüba yola sü shi ihnü le jüre. Ko hütsüba tsü, shomla hi kunuti de numa la ke dure de ye, kunuti ba tsü. Jacob maya kre mene la yo ba tsü, atu nührü akang tu kang hütsü de nührü na ma ba che. Nührü akang tsü atsa chah, shachiba changkeba ihsa kyo de yo. Nührü akang tsü, ihsa akang tsü, ihsa akang nü ko ya kaba atu ti, tu, tu ti kyo la ma de. Atsiba ko example, Cape Tree la yo kunu yo youth service la, Advent Christmas celebration ni. Hütsüla yu chomong tsü youth pastor chomong ba, yu ko ihsa tsü ba tsü rungnüm ya ko. Tangi atu kang chomong de shomong dari ima ya si sama. Nyümong chungi nü ihsa khyang yaba shasucho. Hütsüba la ihnü khütang shiba la. Atunü ko ihsa lang thre chungu kure, nguchi kure, tangi nü ko ihsa, yu dikehnung la hütsü, mama deba shang khatila, ihsa ko ya. Hütsü ko yutsira tsati, hiba Tsingrangba nengse khi thsaba shalaki, shomang ihsa nengse chineba tsü. Ihsa, bekhyah, nyümong ko dero mama de, nyümong atu ihsa sha tu dikehnung mama de. Hütsü ko ihsanü, khüdu khüdu kang bai yaba tsü ihsanü, machunga ba ni. Ihsanü khüdu khüdu kang akita ma chana ba ni. Tunüo hiba limih la tsü ihsa, permanent limih ba rochoba mah. Hiba limih la, amüsü ihsa limih ba rochoba mah. Ako me Jacob me yoko, akhi ko shato. Tsingrangba, yekhi shashi yaba, yetsashi, akhi ya shashi yaba, changkeba, hütsüba ihsa kyole, hütsüba clouds kyole ko, ihsa kang tsü sü kyole ni. Hütsü ko ihsa bekhyah akhi ya ihsa hiba limih la ya de, ihsanü khüdu khüdu de, ihsanü aka maidano. Kuthsi nü koba, kuthsi nü maidano. Hi kuthsi machah chah yoba mah la. Ka sa muchu tsuba yoba chishi ba tsuba yoba la choba ma. Tangkila nü koba nü tangkila la choba. Hütsü khütang kuthsi. Ihnü chakang 14 April la sa foundation day la jusi sako. Tangi nü khütang iyo kuku. Tang nü kini khütang yoba. Ihnü shoma si ko yere. Ihnü advisor, office bearer, president, bini la nü ba, arüh kere kini de. Ade ihsa worship team, ade atuma nü ba, arüh, worship team de. Ade cell leaders arüh mü kini la de. Arüh le nengdang tangkila la choba tsü, mapa mati, nengdang tangkila la choba. Ipa kumuru kumde, nyangya asa, advisor, office bearer la, kunda ka tu nengdang tangkila. Hütsüta mo hütsüta ma le ke chome ro ya le. Shoma tashi ire page la, chata ba, ila ire yo, ike la office bearer, ke kuru kanda ila nengdang shi. Abi yo ma, ima amung chakong nengdang, ihsa shoma sa tangkila la chakong na. Atu tashi nengdang tangkila la chakong na. Shoma tashi advisor office bearer nengdang shi ya le ko. Ila sü khütang kang re. Hütsü kyo bala, ihsa kyo ila. Hütsü ba, ikhang ba kita na chaba, ila atu ne, atara di, au ne, atu ikhang. Ila, hütsü ba ila, yo, i mali ko. Ila hütsü ba, ila hütsü ba ko. Tani iba litro la, ila khütang kang ya ba sa. Ikhang ba kita na chaba, atu ne, ila sü khütang kang re. Ila sü ikhang ba si re. Tunüo atari di atu ne, ikhang ba kita na chaba. Au di atu ne. Ade sü ministry ba ba la, atari di ihsa i number di atu ne ko. Arüh ne tangkila na chaba ba sa. Ikhang kihchaba atu ni leko. Hütsüta bala nührü khyang sü shiya nung ko le. Ade khüdu ni ihsa sanya ba nung, Reverend Shi ni ihsa na, pastor ni na, tangkila na chuya. Naka associate pastor ni na, women pastor ni na, children pastor ni na, naka music director, home evangelist ni na, naka Finance akang secretary nengdang. Mahkhang ade ihsa yo sound operator nengdang. Ihsa yo driver nengdang. Mahkhang ihsa chowkidar nengdang. Khütoi ihsa dangkhidangnang jüro. Nührünü dangkhidangnang jüro. Ihsa. Ihrü sü nührü nengdang dangkhidangnang. Ko ihrü, ihrü la tsürü la kihkire ko. Ihrü la ihrü dangkhidangnang. Khütoi ba sü mah ko. Ihrü i khürünü, i tarünü, i fürünü, i murünü, i khangmo i dangkhidangnang khang shüzi sare. Tanye hütsü shama tanye sü, turutinü khütang shüzi sara. Hütsü shama ti, turuti atarünü aurüti ihsa chunga. Khütang shüzi sara. Hita shi iya ra ko. Marinü iya ra ko ya sara ne chongi ko ni ma. Mahkhang iya da ko ni da iya da ni chunga. Sa ma si ko ni ko. Hütsü ko ba, ihrü sü kire da khütang khütang sara ko. Ko ihrünü, ihrü bi chang ba mo ba sa. Ihrü kangsa yi dikeh ko ma. Ihrü kanyang dikeh ko, ihrü sü mungya ma dikeh ko ma. Ase ko. Yutsui ihrünü le yutsui ya le. Anyi sho ko sa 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 sha ma ma. Aro dikeh ko sa sa dikeh sa chire. Dangkhidangnang. Ase ihrü nengdang ma la. Khüdu na khüdu. Kurung ra nengdang sa. Shang ma ya nengdang sa. Tsula nengdang kurung nengdang. Le dangkhidangnang la. Yo da ko ma sa sa khüdu na. Chong chire. Tsingrangba nü ihsa kang tsü nguchiba. Tsingrangba yo müchangkaba amüi nengdang. Mahkhang Tsingrangba nü ihsa kang akang yo müchangka nengdang. Nü ko ihnü le Tsingrangba kang isi tsü kang amüi nengdang. Ashiya zaya mah ko. Ini ba mi tsü kang kang ba tsü asiba la ihsa. Koya choshi ko dina. Adi la. Turüti alam chimi mina, ihsa nü ba de khisa mura mina, koya la se, kang sa khisa cho sa mura. Hütsü ko ne kurüti kang kang yare ko, koya ki, turüti de nare kang kang yare. Nare ti kire se kang kang yare sa yare kurüti. Ata ata uni ashi ni mina khisa ro, ihsa ne mana ma yare yare ko. Ade se se ma colony colony sa colony de sa. Na kre sa, kapchi papa la, colony colony yu jaka. Long nare ti na pa, ata uni na pa, colony cho de, kang kang yare ko. Hütsü ko Tsingrangba nengse khisa ba sa, ata akulu yo tu ma ko, ata u yo se, tsulare yo tu ma ko, kanye ata u ashe mo na sa, na sa kangsa yi ki ta shi la, Tsingrangba nengse ba lo ke ma sa, kangsa sa le na ba sa shi yo le. Ane ba tu sa kanye ba sa sa le tu la, lo le ki le ko. Ashi ku le, ko, ko abi ka lo ki le, ki ka lo ki sa ko, ko ha sa le, le ko ma ba, ni le, ni le ka lo le. Ha se ko, ki sa lo la, ihsa Tsingrangba nengse lo la sa, ihsa tu le ki ade ka lo ki ro, le sa ko jo sa lo ki le. Kang sa le yo le. Amo hi ba ka ba lo chi ba sa. Ihrü kumu ni na ho ashi ko le le ihrü sa. Ki sa ka ka mo ka le. Ka ni sa sa ya ka le le tang sho yo. Kumu ashi ko la ihrü group song ka sa ba sa. Hajar ma na ko je jang sa ya le le tang sho yo. Ha se yu je ko. Ihrü na ka je ko ma ye ko ma ye ni la si na na. Ihrü shi ko ba sa. Ku si a ya te ba de ko ya na experience sa ya mo. Kuthsi a ko pi ba du ko shi na le, ki ku shi sa ba. Hütsüla shi ma ko pi na ba sa shi le, hütsüla sho ma ba shi le, le ni ko shi la, ihrü ko ni na shi ko, ki ma sa shi le sa sa, ma ya sa pa mi sa ni le, ihrü sa ko na shi, ba li na sa mo che ba mi si mo, ba ka mo, ihrü ko na la, de worship team le, worship team na sa na le, ba ki na ja na ni ko le. Kara la shu na auto mo ba, gari ma ni ba ta la ni ko si ko, a ka ka mo sho. Ro ba ra ni ko la, ba ka ra au ko la, ya Friday, Saturday, hütsü ya de, Tsingrangba mah la ro de, Tsingrangba nengse nengse de. I ko de arüh kushi cho ba kida mo de, arüh kushi cho ba yo experience ka do. I na shi cho shi arüh kula. Hitoi shi ba Tsingrangba nengse mo ba kula shi mo ba. Ro ba practice sa le. Hütsü Tsingrangba nengse. Ki sa le. Adi hitoi shi ba de. Amo sa mo sa auto ki mo ba chaka ko. Gari ni mo ni ka ara shi ba chaka. I arüh kushi ba i na shi cho shi. I le sho ba nengse sa le. Hütsüri suro ihsa kunu worship na dikeh yale ko. Hütsüri turüti, ihrü ihrü la le dikeh yale. Shomla le ro le dikeh shi ba sa. Worship team na le dikeh yale. Tunüo kang kunu ashi ko la la. Tsingrangba yu cho ba sa. Tu ma sa, tu a na sa ba ma na. Kani worship team sa. Khatang atung de ru ra katu de. Tunüo arüh khisa, angala khisa. Tang khita na arüh angala sa sa ba na. Kunu di atu ma mo re. Kunu di atu achu cho re. Hütsüri worship team na. Le tang khita na jang. Arüh kusi ba lo ko khita na bi hütsüri arüh na. Hütsüri khatang khakusho, tola uchiya mani, hütsüta, tola tangki tang jana, ba sasa, tola sa tangki jure, hütsüko, ako mi yo cho, ko de, mani ni yo cho, si mo sa na mani. Ako na, ble, ble, ni yo cho, khadu, ko de, si khadu, ni, ate, la, shi, so, ko. Ini, mani ni, sa, ta, ko, si, la, ni, khapi, ni, ma, ko, si, mo, ani, bi, ni, ma, ko, ni. Hütsüko, tola, la, sa, sa, mo, shi, mo, ni, ka. Ma, ka, tola, sa, Yo ni kang, tene chengi la yo, aka chengi la yo shi. Tino atu hiba la sa, bala tino yo, lem lem yo jo, ina de, la che asa la ki ala yo. Hütsü yo bala ihsa, yo je ya sa ni. Ihsa tu ri sa, ihsa su ri sa. Chengi sa, sa, ko sa, ko sa, ka sa, sa yo ji ko. Wa ihsa ni mo ma ko ihsa sa asa la ji ya ko. Ihsa sa ko ihsa de asu lo ma ji ya ko. Ihsa sa asa la ni mo ma ko asa lo ji ya le. Hütsü ko sa ko ni de, asa lo ji sa ko la shi. Khüdu khüdu ko ma ya. Khüdu khüdu ko ta ke ta ko. Hütsü sha la ki adi sa. Tsingrangba nengse ba ihsa. Ko to sa, ihsa Tsingrangba nengse ba, ko to sa. Lo lo thsa nung tsü, ihsa ko bekhyah akudi, akohcho Tsingrangba nengse ba, ko khyang ba tsü nü yore, ko to tsü ba, ko ni ba, bibi la. Ijaba, ihsa, ijaba tsinung bekhyah ko, la ko ihnü mümüde. Job-i kakula se ta yonü lile. Ihsa adrong hi akhi khyah tu. Ihsanü tusü mümüde. Ihsanü khamkatu kyo, limih khu la kure ko. Job-i yoba tsü. Ihsa adrong hi akhi khyah tu. Ihsanü tusü mümüde. Ihsanü khamkyo, limih khu la kure ko. Job-i kakula nyicho. Ihsanü kala kam tsitsa yonü lile. Tsüma di worship team ra, ready sa, oh, ready sa, sa, ki, shi, ka, sa, oh, sa, project ra, light sa, project sa, oh, light sa, off sa, chang, sa, project sa, oh, ka, sa, ki, sa, oh, sa, ka, sa, ka, sa, ka, ka, sa, ka, sa, ka, sa, ka, ka, sa, ka, sa, ka, sa, lu, ri, shong, la, si, shong, la, sa, ka, ka, sa, ka, ka, sa, le, a, chang, ka, sa, ihsa, hi, ba, mi, la, ni, da, shi. Ashirü thsanung kohle, azarü thsanung kohle. Mahkhang ashirü thsanung kohle, khingkurü thsanung kohle. Tauri thsanung kohle, tsurüri thsanung kohle. Ihsanü, ihsa yo achangka asüba moro tashi. Abüdongba Tsingrangba nengse bala, le, ihsanü moro kyoya. Abüdongba Tsingrangba nengse khyabala, ihsanü mümütonung, mütserenung, ko le, ihsanü. Ihsa khode asüba ro mümüde sa. Le, Tsingrangba nengse bala, moro khyabala, alo le, yo akhi ya asüba ya, Tsingrangba müwajang, ihsanü khi khyang thsanung. Abinü nü.